Malawi, Camera. Good morning, comrade. How are you? Masuka banji. Hey, Samuel wala akuti school hii. Mzwana kuzi sinatithandize. Guys, thank you so much. Palizambiti zimene ankhwidwa karimo. Ndiye tideke and I think timvere points amene atulusa kulwa. Yes, comrades, once again, good morning and how are you? No, comrades, I'm just very sorry. Ndikamaona zimene zikuchitika kumalawi kunoko. Kangati kumalawi kunoko school sinatithandize ayi. Our education in Malawi is not teaching us anything, has not even taught us anything. We have only inherited the system of reading books, mascropedia for nothing. School yathu kumalawi njovutirapo kuti ingatukule ziko. That's why anthu ambiri ophunzira amakhala miserable after they retire from working from their offices or akamagwira kumene amagwira ntchito. There's a very simple thing that Malawians must understand. There even a press special interview at Joyce Banda, the former president. Yemwe safuna mwina azayimireso pa September pa. It's just what we have been saying. What was there in the agreement ananena kale Chilima kuti agreement nayo Chakwera alamule 5 years alamule 5 years Chakwera, that is 2020 to 2025 by September. From September to 2030 alamule Chilima. That was all. Palibeso was not even beating about the bush. Palibeso nthawi agreement inayo yakuti Achakwera alamulira 5 years, 2020 to 2025, full stop. Chilima alamulira 2025 to 2030. That's it. End of the story. Why do we beat about the bush? Tione sopano zachitika ndi chani. Kodi Chilima alipo palibe. What happened to Chilima? Chile chawa Chilima ndi chani anamwaliratu. Chinapa Chilima ndi chani sitikuchiziwa. Koma ineyo ndakaduku zanu chinapa Chilima ndi ndale za agreement. Full stop. The agreement that made the Tosa Alliance has killed Chilima. Full stop. Agreement ijana panga timaona ku institute ija. Ndimene nali leso weapon yomuchosera moyo Chilima. Basi. Chifukwa ngwani muoneso kupeda kwa Chilima. Even commission of inquiry, composition ya commission of inquiry. Nikoneserati kuti there was a foreplay in the death of South Chilima. Agreement iyo ndimene inampesa mwana wa mundu. And I'm sorry, Malawians, when we smile at this today. I'm sorry, Malawians, I become so bitter, so irritated. Ndikamona ta MCP kumadumba boma ndilo mwedi kuiwala agreement zone. Agreement imene inapa munthu. Chilima chimene chinamupatira agreement itu. Basi even himself preached about this. Kuti anagwirizana ndi Chilima ndi Chakwera kuti 5 years alamulire ndi ndani? Alamulire ndi Chakwera. And these people were coming from different parties. And they were coming from another election, year 2019. Yomwe Chilima nakhala number 3, pamene Chakwera nakhala number 2. DP nali number 1. It was not easy for Malawians to convince South Chilima to be part and parcel of Tosa Alliance. Mwina South Chilima kanena paeka zikanakhala nkhani ina. Kupanda agreement iji South Chilima kanakhala wamo lero. Ndi Amalawi mufuna chani? Why do you smile at MCP? Amalawi ino chimene mukusekera MCP ndicha. Boma ndilo mweli basi mumasekerera. Chakwera boma mumasekerera. Amalawi, are you stupid? Are you fools, you Malawians? Do you think, do you reason, you Malawians? Do you know Amalawi want to ntendera Amalawi? This is quite hectic, quite painful, quite heartbroken. Our kunena our Joyce Banda zina unena zichi. She's very right. Of course, abulamo chedo. China mupa Chilima. The agreement, si ndege ya. Ndege jana ukara process issue of getting rid of Chilima from the agreement. Nothing else. Ndewi na matai, boma ndilo mwedi. Tupanga ma primary nacha. Why did MCP accept Chilima to be the running mate?
why amalawi ndi amachalichi ndipo za mpingo amachalichi take watch out. Ngati mumakumbukira za m'Bible lomwe inayambidwa kalekale mumakumbukira mavesi, bwanji mukiwala agreement ya Tonse Alliance yomwe maipempherera pa Kamuzu Institute for Youth. Tinaona tu azibusa kumene kuja Kamuzu Institute for Youth, machalichi onse amizikiti mashehe, you were there. Mwaiwala kale kuti panali agreement pakati pa Chakwera ndi Chilima? Mwaiwala nso ndi Chilima namweleso cha agreement. Mwaiwala opemphera no Malawians today. I declare kuti kumalawi kuno tonse ndife zisiru, tonse ndife anthu okupha, and this country is no longer the home heart of Africa. Kunoko ndife anthu oyipa, and our education has not helped us. Our democracy is killing us more than time imene tinali Dr. Banda. Democracy itu yekutipha tu hii mwakachetechete. Chilima could not have died had it been Chakwera respected the agreement imene nalipo. Sibwezi palopa tukutukwana kumasinthana mawu mpaka ena tinasintha mawanga osasapota Chakwera because of the death of SKC. Ndimene amavutikiranso asanamwalire. Tamuona mwapangela milandu ya sata asanamangidwe. Kumanga munthu kumtuma khoti pamene many filimu asanamangidwe. Chija chinali chiyambi chokupha Chilima. Nkhani ya sata was part and parcel of kupha Chilima. Mumamfunira njira zambiri zoti Chilima aphedwe kapena afe just because of a simple agreement. And Chilima sekuti akanakhalapo for life pampando mene uwiya. Akanangokhala mwina 5 years naso akanaputula pasi udindo wake kapena 10 years akanaputula pasi udindo. Why mpaka nakufa cha agreement munthu anafa because of agreement Malawians? Are we serious Malawians? Kumati kuno kumalawi tinde anthu oti amapemphera. Tinde anthu omwe amakonda ziko kumalawi kunoko. I'm very sorry, comrades Malawians. The death of Chilima out of Tonse Alliance agreement yomwe tonse Malawi tinasangala nayo tinachita witness pa Kamuzu Institute for Youth. Chilima lero likulibe. Anthu amene kuti akapume after 5 years achakwera akufuna baimebe. Malawians, are we joking? Are we in hell already? Tilugena ife ya Malawi. Amalawi mwaiwala kale zimene zizi. Look at the path of Chilima. Ku DPP, he was frustrated. Ku UTM, he had peace. Ku MCP, through the agreement, he lost his life. Looking at the commission of inquiry, kungoikamo mphepa zokhazoka zosaziwa china chilichonse. A very big blasphemy to the death of the young man who loved this country so much. I'm very sorry. I'm very sorry for Chakwera. Think twice, IMCP. Agreement ija. Muntu muna anaphedwa uja chifukwa cha agreement. Anafa uja chifukwa cha agreement. Agreement imene iyi mulungu ayidalise. Ndipo wina chimuphulikire. Amve kuwawa kuposa mene sawo chimene anafera kuwawa pakufa kwache. Thank you. Good morning. Malawi. Camera.